Saluton al ĉiuj, jen ivu die vi tio kaj ĉinokte mi volas proponi al vi novan ideon kiun mi havis fakte dumlonge. Do ĝi vere ne estas nova ideo. Fakte la unua celo de ĉi tiu kanalo rilatas al tiu ideo. Do la ideo estas ke mi volas lanĉi novan kanalon tute apartan al ĉi tiu kanalo. Nur en la angla, kaj ĝi kompreneble temas pri mia vivo, kaj pri tio ke mi estas esperantisto, sed ne ĉiam pri Esperanto, ĝi estos simple pri mia vivo kaj pri la aferoj kiun mi faras en mia vivo, do plejparte de la tempo kompreneble tio io rilatas al Esperanto, sed mi volas krei tiun kanalon, ĉar fakte tio estis la unua celo de ĉi tiu kanalo. Kiam mi kreis ĉi tiun kanalon, ĝi estas tute en la angla, sed pli kaj pli da homoj petis ke mi faru filmojn en Esperanto, kaj iom post iom la tuta kanalo simple ŝanĝiĝis al Esperanto. Sed nun mi volas denove lanĉi anglan kanalon, kaj la angla kanalo fakte havas kelkajn celojn. La unua celo simple estas por montri mian vivon, sed samtempe iel kaŝite allogi aliajn homojn al Esperanto. Ĉar mi pensas ke la plej granda problemo por Esperanto nuntempe estas ke homoj simple ne scias pri ĝi, aŭ se oni scias pri ĝi, ili scias tre malmulton pri ĝi, aŭ ili nur scias onidirojn pri ĝi. Do fakte mi volas ŝanĝi la bildon de Esperanto al la ĝenerala publiko. Do kiam mi parolas Esperanton ĉiam en miaj filmoj, tio tute ne eblas. Do mi volas krei kanalon, kie mi nur parolas Esperanton, pardonu min, la anglan, kie mi nur parolas la anglan, sed eble 60% da ĉiuj filmoj estus pri Esperanto iel. Do ĝi temos pri mia vivo, pri la stultaj aferoj kiun mi faras en mia vivo, pri miaj vojaĝoj kaj tiel plu. Sed kaŝite mi enmetis multe da referencoj al Esperanto, kaj mi esperas ke el tio pli da homoj aŭdos pri Esperanto, vidas ke ĝi estas mojosa lingvo, kaj poste eble eĉ decidas ke ili volas lerni pli kaj tiam elektus lerni la lingvon. Estas alia kialo. Mi kredas ke se mi farus kanalon nur en la angla, mi povas kunlabori kun aliaj jutubistoj ĉi tie en Sidnejo, kaj kompreneble tio denove prezentas Esperanton iel al ĉi tiuj jutubistoj, ĉar kiam mi kunlaborus kun ili, mi preskaŭ ĉiam proponos al ili ke ni faru kunlaboron kie mi instruas al vi kelkajn ekzemple Esperanto fivortojn. Tio estas unu el mia ideoj, kaj mi kredas ke se mi faras anglan kanalon, mi fakte povas kreskigi ĝin rapidege kaj pro tio multe pli da homoj kiuj tute ne antaŭe aŭdis pri Esperanto subite aŭdos pri ĝi kaj fakte vidos multe de la kulturo de ĝi. Kaj samtempe ankaŭ mi volas iomete instrui Esperanton per tiu kanalo, sed mi simple volas dividi la anglan parton de ĉi tiu kanalo de ĉi tiu kanalo kaj meti ĝin en anglan kanalon, ĉar mi ne plu volas fari anglajn filmojn en ĉi tiu kanalo, sed mi ankoraŭ kompreneble volas helpi komencantojn kaj tiel plu, kaj mi kredas ke mi povas pli bone fari tion se mi havus du kanalojn. Nu, mi diras nun, mi tute ne ĉesus fari ĉi tiun kanalon. Mi ĉiutage faros filmon en ĉi tiu kanalo, sed mi intencas eble kelkajn fojojn semajne fari filmojn ankaŭ ĉe mia alia kanalo. Do mi nun havas kelkajn demandojn. Unue, kion vi pensas pri tio? Ĉu vi pensas, ke ĝi estas bona ideo? Ĉu vi havas eble konsilon por mi por tiu kanalo? Ĉu vi fakte sekvus ĝin, se ĝi ja ekzistus? Kaj mi supozas, ke tio estas ĉio. Ĉi tiu filmo ne estas tiel longa, sed mi simple volas proponi tion al vi, ĉar ofte en la estinteco mi havis grandan, tre bonan ideon laŭ mi, kaj mi faras ĝin, kaj poste mi eltrovis, ke fakte neniu volas vidi tion, kaj mi simple pasigis multe da tempo farante nenion. Nu, mi faris ion, sed neniu volas vidi ĝin. Do, mi nun volas aŭskulti viajn opiniojn, viajn proponojn pri mia nova kanalo, kaj se sufiĉe da esperantistoj eĉ ĉi tie volas spekti anglan kanalon pri mia vivo,
Tiam verŝajne mi faros ĝin. Do jen ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, ke mi vidos vin ĉiujn en veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi faros kanalon nur pri vi. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon. Kaj ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto se vi deziras. Simple iru al la ligilo en la priskribo sube. Kaj miaj donancantoj ĝis nunaj estas: Adri, Timp, Bonkora, Komencanto, Perdue, Craig Robinson, G.B.Ante, Hjerpe, James Harland, jzknuckles, Ludisto, Lupe, Margarita, Killpack, Robin Nelson, Robert Port, Sarah S.C., Shane Parr, Tommy Lindsley, Andy Martinez, and you know who.